Aban le, organic hi ipi dinga phachom ham ti pa chu themkhat ga sei le na. Ti organic, kei jong ka thanop lona chu adang ahipon. Tun buffer zone inei uvin, gal jong inei uvin, gal kiti chu seilou mang ihet soh uve na. Bomb hung ging ding, khat um ding, ijat le, chi gal um e ti kihe chu. Tua, chemical warfare pa hi silent war chu. Agin umlou chu. Buffer zone jong umlou, boundary umlou. Huin jong apoh thei, tuin jong apoh thei chu. Chi silent war chu. Eiho gal ahilou le, Second World War a ham khat a ham sei jongle, a victim chu kitel thei chu mi hi na. Ahile tua silent war har jeh a, cancer ho a thi jouse, WhatsApp a imu jouse, victim hi chu. Eihon tua i WhatsApp i hung vet pat a mithi hijat ti hung het thu hi a, cancer a thi leiset a mi ijat um tan tem na. Chu ho sese hi silent war. Tui thapang la ho khu hile. Lei tha ho lo. Lei khu kia ho khu le. Bi yel nya na. Tung lo lo na. Ho cha cha a, abo hi chu ama kum ni kum thum lut hi chu. Tua hi five bed kita hi. Pasal hat a lang ni khara hi. Company ni le, ani le khat chai jong mi kibang na. A leiset jong apoh ti ta te. Ring kong ho lang ho. Kun ho lo, ibola hung lo ha. Ahi, lei akicho chai a, thing ho kikoi lai ta hi. Thing go. Themkhat la bi tau le. Vap na lai hi na. Chilang do so so na lai hi. Chilang bit chet na koi di na. Koi na ham. Ti piam ti le mo amun va na ding ding ya na. Tahi ti achap di tan. Tun dry leaf. Tangpol chu sao pa chu koi teo, kitchen pa chu compost amang tau tin. Ta le chilai na thugo, si su. Teo chu bol mo ta lo. Ago. Koi tau le. Ama itom su sa din na. Oh, theipi. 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 Nang theipi. Koi jeng ta. Theipi, milong theipi. Bola milong ti. Ti het lo. Jai jai asa tui chap kit ding. Lei acho bu nu. Lei acho. Ka nom ta lo ya na kine pen de. Te tui chap kot chai kei ding. Tui kin din ho chu hin ha kai la. Tahi green leaf. Abah ho chu kila lha lo na. A green ho hihen lang, a dry ho hihen lang na kan. Proportion hi, hichi jat hichi khat um ham ahilou le. A proportion ti chu na. Dry pa chun na leiset na chun, atam pa chu lo na. But lei chu uncover thim a le phai na. Chuti kila le, tamtah nan koi kit le, lei aban nan se phat le. Hichan hon phai mai thei vanga, thum thum na. Mi tu phat le chu chu le ya. Tam behseh le tua i bol te bang na. Tua hi green kha ya, bo me hi ja na nei ma. Ka ho bag nga ho si si ko. Bag a si. Bag nga lo si ko. Bag a si si na. Next a hi buang e. Ama ba a thong le te yang ki the thong. Tua microorganism. Gam a hin integrated farming hi khat pen hoi tan hin bol le ka di chu. Sum te bang pui ji na. Organic di no e vang a. Model ding a na. Ka nge, bong va hi lhom hi chu. Lhom ta. Tua bui na. Hin the thom e ta o. Adi ngen hi chu. Ima jong kisei da tan chu. Aja chu ki phat le. Mi nu te ngen na kin na, SHG ho ija chu. Amaho gel a chu chi compost kisem. Nung to ro ki di te ba gel chu. A video hi audio na kihap tau. Bong e khel a chu na, sir. Acha e ho, va tot e ho man them le. Man mo lo, kel cha e na. Avang a, ei thei cha na vang. Vo cha a la le. Herbivorous na. Oh, okay. Herbivorous ho, hampa ne ho. Hampa ne ho. Vo e hi, pura lei su nunga na man u le kho lo. Hava e hon i bol khel khat u chu. Ahinga hung man u le lung na tu chu. Ei lung that dinga, hibanga kiboipi a non lung na tu le bui na. Vo e chu hi kha. Ahin chu man lo. Tale a e jong hi hoi mama. Bong e man na man le hat val behseh a na. Thil chu everything excess is not good kiti chu le na. Chemical burn um ki. Hoi ang hoi dia vanga ana ho chu hung go be ta ras te vang hung be. Chu chemical burn. Hampa ne pa e ho. Chu vang chu na control no e dinga na. Kata be ta. Tua hi na. Thing ham go ham khat. Chi kulai ham khat a jom thei u tin na. Chi koima chan i chot ta lo diu. A chon chon fine di ta. Chot phal. Chot phal kit. Ta le. Abana hi. 5 feet pa hi. Hilai a kho le thing chu i jam thei diu na. Tua, i kai bit thei diu na. I phat pa si si chu. A lei, lai 5 feet a snake sa lei. Snake sa pa chu lai. Acha chu i jua khat vei thua to thei poi kati chu na. Hita systematic tai man ngai. Ala do pen hi na no, la hita um di chut lo di. Ala sa khu bol pha le bo. Hichi khu. Ke hun la. I kha dol tam di ka tin ka chun cha cha yin. Beta, tua hi abana i lei phat le hin hichi hi hung. Aba i lei kipat abana di. Lekha na sim hi jong. Lalboi nau nei lo ha nang. Me tu na ding a chu lei ka lu chu na. Kan ve ve le. Dam dam na. Ni ti chu ha. Ni ta sang hi ti lo di. Ti chu hi le boi de. Chilang se se na la di ya. Ahat hon, anunga jong ta na se, sorry. Anung la jong na se na. Lei a tom di ta choi chi. Chi tom di ta choi. Fine, fine. Fine. Hitai. Na. I jop phei pe diu ti na tabang ta. Sei le. Tahi bed number 3 alai u ahin. Ahat pa, ahat pa hung lhung tan. Feet 1 na ding ana lai jeng u tam. Na va ai. Ta. English in sei to. South Indian lang ti, ti ke ta. Atu dan pa chu themkhat veu tin, tale chi chan kan tu ho jong chu themkhat ga vi khom le na. Themkhat khom di. Chen choi in lang. Mun ling ta tai bol u. Genthei ta hi thai chu na. Ahivanga, amun alet to to a chu aga kila lou. Tua hi, eihon ti bol u hi, systematic tai bol u. Amun neocha jongle tamtah la doh ding na. Kobi bang na tu jongle 2000 something ho. Ati chu bazar a i tou kit chun 3000 ho chu value nei thei. Mi na hung kila a man thom ta pi jongle 2000 ho beh mu tei tei ding ti hisap chu ko. Hisap ko na. Acha chu intensive farming pa hi i alhangpi a mun lentah i nei jongle i bol khel pau hi a spacing het lou number one. Spacing. Tia chu spacing hi poimo na. Tu kon tua hi, alhangpi a kahi lou hi, two types chu. Khat chu le he sao he na. Assembly ding te banga, ti rows line a i tu pau hu. Chi chu khat chu. Example a carrot ho i hoi tu ho na. Ta line a tu thi chu. Ata le, ani na pa chu eiho la kimang behseh lou hi. Ko ho hin hexagonal kitin tin na. Hexagonal. Sap pau ga sei ti chu le having six side hi chu. Square iti le having four side hi chu na. Chute banga chu i honeycomb jong kati uva. Ipi ham tile, honeycomb, hui hu tong kilou jel na. Acha chu chipa chu themkhat i vet diu na. Chilanga molpa hi kamu tapon, chichan te bang hisap tau te o. 4 feet. Acha chu chi corner hi tale, chilai ka phupa hi kobi bang ga gel u te. Na. Kobi le ama spacing chu alhangpi a hi 1 feet. Na. Chi hung kitu chet chet hi jong le ga ve mai mai demonstration ahi na. Chilai khat na tu le, chilai khat na tu ding. Chipa hi i kap a, chi a kom la khat a i tu ngai na. Chuti le chun feet 4 chu na chi bol hi. That means khat pa hi li tu thei tina ta chu. Abana hi, hi distance jouse hi 1 feet, 1 feet, 1 feet ta chu na. Chuti ahile, tun jong chilang side hi feet 1 hi ding, chilang a kon iti le feet 1 hi ding, that means akikah hung hi ding chu na. Ta chu, akikah in phot le hen no chilang a. Jong akikah i phu kit ta chu. Aban le, i joi bol banga chu another feet 1 chilang a chi kit ta na. Chuti le chun 4, 3, 4, 3 tia hung di chu na. Idea chi he ru chu na. Chilang phot kinu. Chito, chito kilang phei di. Ya khat. Okay. Chang pu dan kilo ha no. Okay, tuna bana hi kita chi kita ya chu. Chi 1 na 2, khat ni photo le. 4 3, 4 3 a chi chu na. Tun chi bang hi i hoitah ne na, i het thim na dinga chu a shape chu ga vi leu hen. Khat ni na. Thum. Chi chu six side ta chu na chi. A chi a chu hexagonal system kiti chu. Khoibu hi ta hung vang pel pel tong kilou ding na. Chi a phatchomna chu ipi ham iti le. Ama chi kobi tu pa hin. Kei phone jong chu dim la pi ding o la pi ding o. Ko ham khan. Kobi hin ama neh ding nutrient saruk sese a jung hi hitia hung kipat di chu. Ga gel leu chun na. Chuti le ama le ama kichu talou. Achiva kobi toh chi jong kichu talou na. Chuti le boi talou. Ama vang ahung i khat ke pha le vang jong kitong kha ve ta chu chu boi lou na. A boi pa chu ipi ham a noi langa hara kichu pa chu a boi chu. Na. Acha chu hita system a nan tu le chun 50, 60 nan tu ro di chu. Chu monetary value a chu jong le hoi na bet jong na. Chi system hi gamdang a ha man chu. A thil um dan chu. Chi chan a hi chom jong le hi. Ni het thiam nau chu na. Ata le kon ka sei nom pi nu chu nutrients value hi balance diet kiti hi. Eiho lai um lou chu a boina khat hi. A um mala sala chu kobi tam ni le boarding a um ho banga kobi ne o. Hila o. An kam tal an kam kini yang so. I het diu khat chu an che lou hin jouse hi a nutrients value um ahin na. Tua hi, a chat jong chu khat um ve ta. Doctor pu khat in a bol khat pa chu ga ve leu hen. Hiti chu. Tun chilanga yellow le i khat a yang color pa chu ga ve leu chun. Atam jo hi eiho hi chilanga i chu chu. Adeh deh tu khanga hi fast food ti ta chu na. Ti ho le le chu chu. Lamka vang hi Coca-Cola hi, mi khat hung kholai le Coca-Cola abol pi chu thupi tah kigel chu. Ani to hi ni kigel le chu nuam de. Ale adang dang lu ga ve le na. Ahile nutrients value atamna hi chi green pa hi ve le chu. Na gin cha lo ve wa kobi ho, broccoli ho na. Acha chu ko ho hin seed kapi phal le chi kel bang hi 1000 chu. Chi pu pa na tu ha lo chu. Kel ti chu ipi ti ta ko. Kel hi na, an kan ko jong amu jong kan pu chu jo le in nei nu jong pi di na. Ti jat tam chu, akil lep lep jong um a na, an kam te bang ai ta ki e. Oh, si la ki ni ho ko na. Chu chu um chu. Aba bang ho 1000 chu na. Collard kiti ho, bok choy kiti ho, ve tong a, he something ti chu. Tua i boinau hi, eiho te hi, i tahsa hi silent hunger in chu. I thaopi maithei, i neh jouse na, i tum, i pohpi maithei, kei bang ang poh maithei, but hidden hunger um chu. Ipi ham tile chi nutrients values asang hi kiha neh talou, sa hilou le ipi ham, fast food ham lang, i chu phat uva chu. I tahsa hi buling lou chu. Nga se na. Aja chu, chi silent hunger pa chu suhmang na ding ahi, chu ha neh ngai chu. Eiho loi na kiha neh lou. Aja chu themkhat i hung upat teng le, i khuk hung na khat, hung na khat i ti ho chu. 40, 50, 60 ti chu i hat diu lai ta hi chu. Eiho jong nat ka kidim na. Aja chu tua company hon asei uva, Indus Viva loi, Noni kiti loi, supplementary kiha neh chu. Achi hu a kihing chu. Tun chu i ha neh le chun, ipi ti, chu chu ngai lou ti tina chu, kidam thei ding mo. Aja chu chilang hiti ho hi hybrid hi jong le upai um lou, eihon i gam a amu kinei lou aja chu chi ho hi ka ha ho chu ka hoi. Na. Okay. Good, good. A carrot jong i tu hi ve ve na, tu. Ve ta, carrot jui bang khu ve ta 344 chu. Tun carrot bang khu kitu diu, mixer a, tua mixer mi jousen kinei ta na. Midang a TV khat le min anei thu ya ong. Tu khang a chu ve ta mixer jong kinei ta chu i bol thei ngem. Gobi jong chu a sang a chu la. Sang e. 481 chu. Chilang a Coca-Cola ve ta, olive oil bang khu aman tam sai bang si su vang a tu bang chu. Thu chu ka ti na. Ang ye chu. Chi crop rotation hi i gam a hoi ta i man thei le. Number one, i boipi pen u hi pest hi chu. Nung na. Chia chu interrupt pest cycle thei ding, reduce soil depletion na. Chi system hi ka man nom jeh uva hi, chi bed a kibol phat le compartment a ka hop tia, chi compartment khat chu 5 feet kita khu. 5 feet a khu, chi fruit ho khat atu ding. Na. Ata le abana hi roots ho khat atu ding. Abana legume family ti le chun. Apai nei base sese hi nitrogen fixer hi chu. Amaho nitrogen api di hi na. Aja chu nu teng he de chu. Lekha sim ngai lou na. Be na tu na nung uva, me na tu chu hoi thei thei chu. Na. Achi chu chilai khat hi ding, aban le leaf ho hita tu ding. Ata le tulai hi smartphone khang jong hita na. Search bol leu chun plant hi five families a ki differentiate chu. Brassica ti le chi broccoli ho family na. Cabbage kiti ho sese brassica chu. Allium iti le i khat ho hita, pias ho na. Acha chu i tu phat le compulsory hi legumes ho hi compulsory ti. Ipi ham ti le ma ha na. Acha chu tun in nei nun chi first compartment i bol na mun a chi tu te chi ho khat na. Chi na tu le tun. Eihon i bol khel u hi monocropping. Monocropping. Chi khat bou i tu pau na. Tun amol phinga hi kolbu na tu chu. Kum khat a vang hoi a hoi di chu. Ti chu a sopi nu chu hoi am tam. Chilai kum na bol masa a bal na tu chu hoi a hoi chu na. Akit le tu le chun lung a dim di ta. Ama lung pa tu ne chu na. Chi chu i system na man uva, chilai khat na tu le tomato ne chu chum. Kobi ne ho chum, roots ne ho chum, chu lung jong kibang lou chu. Amaho diet na. Achi chu, na lei a um den pa chu, kum kit le chi na la ro phat le, chi pa hi chilang a hung ding. Chilai na tu pa chilang a hung ding. Chilai a na tu pa chu chilang na tu ding na. Chilang na tu pa hita, chi chu rotation pa chu crop rotation kiti chu. Khel le le ding. Aphatchomna chu prevent disease na. Ipi jeh ham tile, chilai lung um pa chu chi nan tu phat le chi. Ana kap mo, ka microphone ka la mo. Asiam a, to mo. Tua monocropping i boipi pau hi, ama lung um jia. Kolbu ho i ho abol jong le, akum kit le hoi ji talou na. Tia chu polycropping ha bolpi ding, atah le crop rotation pa hi, hoitah a chepi ding. Idea um ta chu na. Tia chu in lei pi hung tulai hi, i chili ham kan ti. Pi khat a, khat na tu. Chi pa chu rotation na na kithem chu na. Von lai la khat na chu na. Lei chunga lung hi control bai. Lei noiya um chu upai um lou. X-ray machine la kinei lou na. Avanga marigold chu nan tu le ajung kei kei a nan sin na. Acha, acha, acha. Lei noi a khan, lung jong chi chu a khan nom lou chu. Acha chu chapang kitol ti ma ahi ta hi lai na na tu thei chu. Chu chu trap crop kiti chu. Trap crop. Jo le pest. I khat ding dan pa chu chomcha kan sei ding na. Okay. Chi va jao sa ding. I ama vang. Mun khat a, hita tamtah tah thu pa chu bol talou ding. I lung ho khoppi ding, amun i seppi tu kibang. Lung suhmang ding la i dei na. Lung jouse i check i bol kit chu. Chu khat in tin direct tu thei hung tam lou ding. So ding, tah le transplant ding na. Ada chulai a i vetsah nom chu, a tu pa chu na, ko he na. Chulai vele chun name of the vegetable hin tin. Atah le ani na chun growing season na, alha le. Tua hi, midang a gosagi ti ho vang um talou chu. Apha jong kikhel thim tan na. Aja ti ho kha he da pha ta le germination temperature. Temperature vele chun veta Manipur i vang phat dan dan chu. Eiho hi arrange na tin chu. Asa phat le 33, 34 jong hung be lou na. Hilou ham? Vele chu ti ho hi. August to January chan tu thei ti chu, thi ten ti chu, phal hi chu na. Vele chun i vang phat dan chu. Atah le method of sowing chi pa hi themkhat ka sei nom chu direct hung kiti phat le bechang ho, kol bechang ho chu direct. Na. Transplant hung kiti ho hi ahi thei sana so hi. Na. So ko ding atah le transplant ding na. Atah le chulai i het nom chu mi sap ho hin a i tu phat le a tu di dan ti san di a hi a tu tu. Eiho hin i tu tu i tu na lai chu sei ngai lou hi va. A thil jui a i sao. Atah le i jo spacing ka sei very. Chi spacing i het lou na lang va hi. Thil hi aga i tam la jo lou chu. Na, kum khat a cost analysis i bol le kimang bou chu. Chang de, chang tu ho jong na khat jong kimang bou chu. Ahile, chi hoitah in kijui thei le vang chu. Phai na. Atah le abana chi days to maturity pa jong hi i het a pha na. Tun tekah nan radish bang hi sot lut lou chu, 40, 45 days chu. Na, abana tu ding pa toh na ga gel de. Chi chu, chi ho bang i het u le hin, me tu ho jong hung nom de. Tua che ho, te se ho in kom te na tu e ti le i bol na. Copycat te mai chi kin chu. Acha chu, chulai a hi i sei bang uva chu, i jo i sei ho jong hung jao thim thim ta chu na. Nutrients value sang pa chu. Chi ho lang chu. Chi jong vet kah ding. I khat jong chu chiti bang ma hin wan na. Ha sei lou in. I jo i sei bang chun, chi jong direct to transplant pa khu. Eiman i kihet uva pha na. Abong hon a le a mo thei in, an kam thei ai thei lou jong um na, jong chu di lou. Ama phai a sei lin, thinglhang a hung mo tha a, kolbu tu dinga kisol le, alom changa thei lou jong um chu, ahet lou dan chu kati na. Chuti lom lom sang chu kilou chu tua hi. Ahinla, tua i sei u chu, sowing distance pa chu hoitah i man u le. Beh neo cha khat a tamtah i la doh thei u ti pa chu na. Chi chu ngai e. Aban le, i pest a ga lut u te chomcha na. Pest pa hi, ipi ti sei dem. Hi lung ahin. Ahinla. Eiho hi themkhat direct te hiuvin na. Lung themkhat mu le chun abailam pen chu lou choh ding, kap lei ding ti khat i gel jiuvin na. Preventive measure joh hi themkhat kimang le kadei. Lunglou pa chu henge, biopesticide jong um nai, chanam thing ho, eiho kitchen a kimu, turmeric ka thei poi, na, neem phung a pat a hung sep thei. Hitia chu bol thei, hiche chu last option in koi u tin. Tua, ijo ai seu, crop rotation, crop rotation iti pa chu khat ahi tan na. Ani na chun beneficial insects hi tamtah um in, eiho dinga phachom na. Phachom um in, lung ho ani ji. Tua hi eiho hin, sorry, super killer ho iga man u le. To le ta te banga self help group ho koma ka sei ji chu. Eihon Amrish Puri tha got u hin, na kap phat u le, Shahrukh Khan na tha ji ve kati chu, beneficial insect hi chu. To le ta na. Ipi ji nam tile, achea chu eiho hin, pesticide ho, eiho, i ha man phat u le. Lei jong hi, eihon, i mu lou vanga hi, chi lei sung khat a jong hi, microorganism na. Min a mu thei lou hi, more than million sum chu. Eiho jong i tha jiu ta chu. Aboina khat pa hi na. Achea chu, tua hi, ipi tile beneficial insect chu hung tam thei ding ham. Number one, ahi thei chana bazar a pesticide chu man lou ding. Number two, amaho natural habitat seppi ding. Hichu pacha ham, be ham, apah thei tam tu ding tina ta chu. Chila chu deisa ijo a, sarpa jong asei jat chu dill kiti ho na, carrot kiti ho jong. Aga bou, aga bou hilou, apah jong khu, pha pha chu mi chu. Amaho hin white fly ti ho hi attract abol u na. Atah le, i het diu khat chu, i gam a kibol kha lou hi, lung i ti le, farmers tamjo in hoiang kon ham i doh le helou ni na. Mitthah hung kon ahi. Chi mitthah chu iti suhmang thei diu ham na. Chi dinga chu, ana kibol kha lou be ipi ham i ti le, community bonfire na. Chi chu ipi ti bol diu ham i ti le, April go hung ju masa pa ho. Tekanan, janni date 22 chun go aju i ti le chun, 23 ajing ni, jana hi, tun Tuinom context a kisei ta le. In nei ten chilai ang abol, aban ho jong lou abol chu na. Chi chu le, akihouto uva, go khat vei hung ju lha, ajing a chu, nin hal ding pa chu. Pung 8, 8 to 9 kikah hi. Thakhat ana hal ding. Na chang chang a, i chang chang a i bol pa a, aphat lou dan chu ga kisei le na. Tu chun in neipi ne nem tuni a hal le, ahuna mitthah um jouse chu in kom ten a leng lut chu. Ale in neipan jong, akoma ten jong, ka in chu me, ka thu chu me ti mai thei na. Hapta khat jong a hal le, nang in a leng doh le, ama in a um jouse nang kom hung le lut kit chu. Phachom lou chu na. Ajeh chu lung kituh ta community in pung 8 na ti diu ham, pung 8 makhai na ti diu ham, pung 9 na ti diu ham na. Ama vang 8 to 9 vang aphai. Amaho mating season akidel, akihel lai tau ti di ta chu na. Chi chu ajeh chu kilungtuh ta na hal u le, nang koma hung leng jouse mei a thi ding. In kom te koma leng jong le thi thotho ding. Sohcha lou di chu. Chi bang hi kimang kha lou chu i gam a hi na. Ajeh chu chi man a pha chu. Community bonfire na. Atah le trap crop i jo chun i sei jep tauvin, i sei bang chun pahcha hi line a tupi ding. Thanglei pah tiu chun a mei le han, marigold khu. Khu na bol jouse na mu diu. Amo tu hilou chu thil hi na. Ama hin beneficial insect attract abol bana, anam pa khu repellent chu. Tia chu mitthah ho jong atui tha ding. Mitthah ho i chalak chu. Hon Japan ho genthei ta boarding a kikoi na. Amaho hi kobi na tu ding, amaho dinga free boarding ta chu. Atui an thah chu, atui ho chu lung hung sua ni ani chu. Ajeh chu, tua i sei chu, crop rotation khat hita hen lang. To enhance the beneficial insect, ama ahin thei ding amun na, setpi ding. Atah le trap crop i sei tauvin, atah le community bonfire i sei uvin na. Atah le, eiho la man bol thei chu ipi ham i ti le, chi bouse hilou a, hui ho jong hi, ahi thei chana vah gut ding na. Moi pura pollinator hin na. Theng theng a sei a, thing, atam jo hi, thing ho, thei ho bang hi, hui um hi le, mai kiti jong ga doh lou ding. Apah hi, anu achal um chu. Anu achal um in, chi, amaho khun, huiju ahol na lam uva, pahcha ga lut u le, akeng kom la dunga, Yellow powder na an kam parong pa ho pollen grain chu. Chi pollen pa chu an ladoh a, anu a ga chu phat le achal toh an hung kigom le chun mai hung ga na, thei hung ga hi chu. Tun eiho hin ipi bol u ta, super killer iti le le na. I kap phat le tua i sei khoi ho jong thi gam hi chu. A habitat i suhset kit u na, pahchang kitu be lou na. Achi ho jeh ahi boi. Chi chu preventive measure langa hi, lunglang pa hi. Hitia chu bol thei na. Or you can use cover crop ti ho na. Ata le tamtah vang um ahi. Hijongle tua ka sei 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 vang chu eihon i bol thei mama na. Tua summer, tua trap, light trap ati pa ho. Nidang a na kibol. Light a kona na. Laltin ho ho, kerosene a ho ho na. Ana bol u chu. Ipi ti bol ham iti le, adeh deh amaho khu, sucking pest na. Pest hi chini na kikhen in, khat hi sucking pest ahin na. Adeh deh a khat ho chu le, ana neh tho, avu tho hin. Tua sucking pest pa hi, chang ho bang khu, hung gop ji ve ta na. Ti chu adang hilou chu, BHP, brown grasshopper hi ana. Chi neo cha cha ho khu, chang chu hichan ho hile na. Feet 1, achunga hi, feet 1 ho hisap a hi, mei atun uva, anoiya hi, khutcham kong te bang kidoh a, tui toh kerosene akoi chu. Chi chu light a, hung kichem chem ding, akhel lha phat le thi ti chu. Chi chu light trap hi ana. Tua hi, i vangphatna khat u chu, achi khel khel um ta hijongle, jat jat hung soh ta. Solar toh charging thei khat thei na. Or, kin nei thei jong chulai hi light bulb khat. Chi thing noi la na ga khai uva, anoiya pa chu na ga bol jongle tamtah na tha ta, na tha thei u chu. Chuti le chun community jousen hiti khun light khat khat bei sacrifice i bol le, i veng i gam sunga hi lung api umlou, achal umlou chun tamtah kithat doh ding ta chu na. Ata le pheromone trap kiti khat jong um kit tin. Chi chu ahile, ahoina khat hi, ama hi pheromone ti chu chemical ahin na. Tua mi thao ho khu, mating season phat le, jan hi chu amaho chu. Jan ahi a chu ipi ma ja kimu lou ahivanga, mating season phat le anu khun atahsa kona pheromone kiti chemical khu athedoh chu. Chu an thedoh le, tua achal ho khu, chal lenthang group ho loi sese chu hung leng ding. Chi anam chu an jui ana. Anu chu aga kipolpi uva hitia chu mating um ji chu. Na, chi chu scientist ho hin, chi pheromone anam kibang chet chu kek a an set doh, hiti ti doh ana. Chi chu kijoh ve ta. Chi pa chu abom khat hita a khu asin um ding, anoiya khu mosquito net te bang hita kai na. Chulai a khu jan le ahon doh chu chi. Pheromone chu ahon phat le khun anam chu athedoh chu. Hia kona hi, mi tha achal ho jouse. Achal atam jou i tha doh ahile, anu ho chu, anou neilou ding tina chu, tui nei talou ding na. Tia chu min control abol hi chu. Ajeh chu acre khat a bang chu get te bang na koi le kafi ta. Tua eiho chu acre hi talou a, khat le ni nei jong le kafi chu na. Or, henge chi chu bazar a kimu poi eiho contact site tiu jong le, ijoi sei light trap pa ho kibol le. Ta le sticky trap ti ho na. Tulai i khat a hung kijoh ta chu. Lekha hin tin blue, yellow color um tin gom na. Te, chu jong na man thei u na. Or, ima jong kisep thei chu. Tulai vang themkhat Amul spray cocktail ha jep ta na. Cocktail ho bang hi ding. Yellow ahilou le red rong na nu ding. Why red and yellow? Ipi jeh hintem? Ipi, yellow toh red akilhen lona chu na. I kom lai veleu chu na. Pahcha iti le yellow or red hung tam ve ta na. Deception hi chu. Tua thou hoi leng ding, thou hoi ho, thou si vai si ho chu, amaho chun pahcha hisah ding na. Chi chu achunga hi grease nu ding. Ahilou le mithai ho te bang jong na, alhum ahilou le thei amin chi ho jong chu grease chunga khu ga nu leu chun nam ta ve ta. Chi chu attract an bol diu na. Chi hung kibe phat le thi ding, ladoh ji ding, athah bol ji ding. Hitia jong chu bol thei chu. Na. Hitia chu lung ho hi, hitin ki control system pa chu kimang jo hen lang. Pesticide lang jo hen, kichu lei lou le na. I gam vang khangtou di chu. Atah le kasei nom khat hi, igam u hi na. Tua hi, kolbu ga tiu te. Muchi khat ahung kiro na dei pipi ngai am? Nute ho kidong ta dei hen. Knowledge kahet nom. Kolbu, kolbu, kolbu ham me ham na. Plan. Khat itu na dinga chu pipi ngai am? Tui. Adam. Tucha. Alou thei lou ngai ho na. Tui ngai ta na dang la. Kolbu amu ngai masa mai thei na. Okay. Ahile, ahoi lou hile, ki in tam. Cha chu mu hoi hi kit ding na. Okay, adang la ipi ngai am, tui. Lei, lei. Lei hoi na. Okay. Shortcut bol tau te na. Tua hi isei nom chu muchi khat popo hi ahung ikhat ding ahile mu hoi ngai chu. Eihon lung, lung, lung iti uva, amu hoi hoi lou um talou a, alung vei po itu le lung, alung mi itu tha ta chu la. Chu eimit mo chu na. Achea chu ikhat preventive measure a ding chu seed soi jong ngai tina chu. Na, seed selection ngai or seed treatment ngai na. Bazar a gachok khel khel lou a jong eihon bong jun bong nge hin ti ho man thei na. Ahilou le, vut ho a jong nadih thei u, tehse ho naching a, pon a chun uva koi u na. Chu jong het ding na. Tua ijoi sei chu ga ban jop ta le. Muchi khat popo itu ding le mu hoi ngai. Aban le leiset lou a hithei lou. Henge tulai khantouna jal in aquaponics jong um tai, tui jong akeh tai na. Tui ngai, lei ngai, nisa ngai, hui jong akituh ngai na, asat adak. Nisa kati phat le, sa behseh jong hithei lou, adak behseh jong hithei lou chu. Ivet a ahile, temperature jong hithei, lei jong hithei, ijou a ivet u. Seasonal crop jouse na. Hithei soh kei chu. Everything okay chu. Israel gam chu ve tau. Manipur toh iti le themkhat bou kikhe bou chu. Kikhe behseh lou chu. Ahinla, amaho chu ivet kit le ve tau. Muchi hoi einei jong le, leiset hithei lou. Nel di saval na. Temperature hithei lou, tui jong salty hithei lou. Everything fail chu. Ahivanga, iti dan a amahon, gampam a supply uva. Eiho chilai a thil jouse hithei a, kol ho Meitei, Pangal ko Meitei lau ham na. Jachat um lou ham. Hoitah gel ngai chu. Pengthah ngai chu chi, na. Nati lou va ma. Israel gam chu ve leu chun, tun eiho tema thil khat atu diu le, tent hoitah sah ding u, computerize a ikhat ngai ding, mei jong lut, khat jong lut, thil jouse lut hi chu, air conditioning ngai na. Eiho chu hui ti jong le, okay, na. Har na sem nom u jong le, thing na, thing gop, dimset na. Everything okay, but product um lou. Israel gam a chu everything fail, but tua Mediterranean area lah chu mun chom a supply u chu. Chi ken ka challenge nom na khat na. Chi chu khat in tin chi chu chomchan chai doh tin. Aban le organic hi ipi dinga phachom ham ti pa chu themkhat ga sei le na. Chi organic kei jong ka thanop lona chu adang ahipon. Tun buffer zone inei uvin, gal jong inei uvin, gal kiti chu seilou mang ihet soh uve na. Bomb hung ging ding, khat hung ding, ijat le, chi gal um e ti kihe chu. Tua chemical warfare pa hi silent war chu. Agin umlou chu. Buffer zone jong umlou, boundary umlou. Huin jong apoh thei, tuin jong apoh thei chu. Chi silent war chu. Eiho gal ahilou le, Second World War a ham khat a ham sei jong le, a victim chu kitel thei chu mi hi na. Ahile tua silent war har jeh a, cancer ho a thi jouse, WhatsApp a imu jouse victim hi chu. Eihon tua hi WhatsApp ihung vet pat a mithi hijat ti ihung het thu hi a, cancer a thi leiset a mi ijat um tan tem na. Chu ho sese hi silent war victim hi chu. Lunglou iman u, khat iman u. Leiset jong ithau, ei le ei jong kithau. Pathen in thil tamtah asem a, thingphung asem a, mihem asem a, gancha asem a. Ahivanga, alhoh mang ta thei pen, aching pen chu mihem hi kit na. Ahile, ikhut a eihon har ikithana ding kisep uva, ikitu uva, ikine uva, ikitha kit u chu gancha sanga ichi jo nau ham ti jong hi question thei. Questionable na. Hena sasa a, imai a jotpi um chu koi ham achon ding na. Hichu le ahet lou dia chu hin, chu ahet lou chu hetsah ding chu eiho lekha he ho ti taute. Lekha nasim ho chun ihetsah lou le chun, ipi dinga inu te lekha helou te i oimo ding ham? Khangthah ho lekha ho he ho hi ikipat phat u ta chu kati nom nai na. Chuchu themkhat ga kisei in tin, atah le, topic hi themkhat ga change in nga. NTFP a themkhat kalut nom e. Non timber forest product na. Tua timber ti phat le chun round thing ahi in. Tua round thing tailou gam a ana um, Pathen pan ipu ipa ho ana vah na ti taute. Supermarket hile free na, entry jong free, tax jong kipe lou, sum jong choi ngai lou. Thing in isahna ding hen lang, gam ngamatna ding hen lang, ipi hen lang, gu su ding hijongle, everything is bio hi kit chu. Thingbah ho ana man u ipu ho hin, thingbah lah uva, asu hu, nga chu lungvai jep a tui ilha phat le, thenga boi talou chu. Hichu bio hi chu, organic hi chu. Na. Ale, tua ipi ti tam, chi Pathen pan anpi free a, ipu ipa te na hing, government chu lai chu scheme jong umlou pi chu, independent ki chu, tua joh hi inter independent hi chu. Scheme hi jat um jongle na. TA DA nga kiboi na, free gift nga kiboi ta, freebism hat val ta na. Tua plus igam uva hi free gift Pathen in anpi pa chu tunia ichan isu tam. 80 something a thinglhang nga nop tah a kine tua kichai ta. Lekha them jong tam cheh cheh. Igam u jong kichai cheh cheh ti bang khat a um ta chu. Chuchu ipi ti reverse ibol thei diu ham na. Chi reverse ibolna diuva chu atamjo hi awareness iha bol uva na. Awareness iha bol uva. Organic training ho iha bol le chun, chuchu ki reverse thei ding khat a um ta. Hoitah in gel tau ngo. Thinglhang a kimu talou. Na. Ipi dia hil den asun u le mi asi sin. Abon a thi ta chu la. Eish. Nga bou hi talou chu ai chang thi khat jong thi na. Living ecosystem chu kichai jeng chu. Amaho dinga jong atom bomb kilah te bang ta chu, kichai ta chu. Tu khang a hi ipi ti revive ding ham? Isopi Mizo hon ipi bol uvam? Nga kap phat le, nga gih leu uva YMA ho khat hon amat khau le, eiho te bang hilou. Isopi unau, itute khat le, a fine lhom a, ikihet kha lou le, a fine tam ti hoilou chu amaho chu. Ahoina khat chu, koi koi hile 50,000, 1 lakh atiu le, mi jong abol lou chu na. Tua chu eiho chu, haosapu khat koma, iga che leng hithei jeng te bang khat chu, kikha jong le authority na. Chiti bang jong tamtah um in. Tua hi conservative measure hi ipi ti lah ding? Min avet tho chu. Chi tui an thah phat le eiho jong hin, nga man a kache re ti adei den kimat u na. Gu alhu, abang hon hil den an sun den u khat sun den u chu. Population hi thei lou chu. Cha chu lah di tam na. Tua hi, i phaitol sang a hi thinglhang hi nop so hin. Ahui le thing, ni la tam jo free na. Free gift hi chu, papa na ti jong free gift chu me. Amu kilou chu me, Pathen panpi chu na. Tua eiho hin, lou ho ikap khat ibol uva itha gam diu ta chu chi. Athu chu kati na. Acha chu NTFP jong hi, eihon ipi ti bol uva, i conserve diu ham na. Ti chu ile, akoi koi kithu ngai chu. Na, kithu tu che na, chi hi nang le kei bou jong hithei lou ding. Houbung te hen lang, CSO hen lang, NGO hen lang, koi hile, lung kituh tah ihung uva, chi step chu ihung lah phat u le uva chu. Khantouna, kagam, kagam iti pa chu atahsa ding na. Tua hi, chotbe toh itho uva, neh toh itho kit uva, mailang velou a vang chu futureless kasan na. Chi chu chomchan sei taute, aban pan kit taute na. Sei ding chu tam e. Topic chu tam a bat. Kahi final batch. Kabol loi tan ahat thei thei jeng uvin. kha e, Mangkholal hung ha pan jal a hi chan hi kithung ahi tai. Bana Robert. Che, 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 ga ding thim thim in. Chan hi alai doh u ahitai. Kana man ji ya na. Bench le chair ho ha bench. Ina ya ke ho ya. Pai lo to. Bat thu in sei ya. Chi bol na. A hoi lai ho, a la lhung thei lou lai. A to hi ha en, a ukam chu hoi di kine um e. Ne. Kan sa to ne din khom na ta. Na to vang ja ha e. A ga vang hi hoi le ke lom nan te. Nang lal na sei ti le i chana nu ma ha am. Na lei lai. A holim nan lal he ma. An nup dan he. Atai ye na ki be sei le bol bol yin thei na. Ayan tam ta pu le. Aban le ken che a ka kiden thore lei ngai lo. Che a ka kiden thore ka bol. So now we are putting stick. Hiche a chu ai khat va, sun san ki mei mei. Tam mo mo chu pia na na. Nong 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 kha bin ya. San ki ya ko. Tui jong na sun ding. Ama chu chu ka pat pana sun ka se sa no ka thingpi sum sum ang. Layer jouse a tui na sun ding. After putting this stick, then we are pouring a water. Channel be anan koi lut lou le, lim kila na kile ta ya. Khatum ni anan bol lou le bang. Dry leaf. No need to translate that one. So, we are keeping a dried leaf, and again we are pouring the water. Now we are putting changpol ka koi tauvin. Dry leaf toh. Dry vegetable toh. Yeah, thilgo toh. Nang ga sei o le English in. Oh. Sei phone le na het kit lou di. This is changpol tin lang lo le ban lai piau. The right is changpol. Nal ji ni ta to na het kit lou di. Nang mama chu ne lou da, nang mama na ka sei lou le, hi thei lou. Chunga chu green leaf na. Na hing, green leaf, na hing, ga ti ki. Le phu phu ta ta. Na le kha sim. Simen na chanu bon mi pe nom lou. Kon nang wai pu re du. Kon na pi re ham. Min si mat thet thet hol hi ta. Nao nei le chu wai pu re du nang ko dong pi ni ki. Pe di, pe di. Wai pu ha ki. Oh, sa. Tulai min oi pu hat nom sai. Thum khan nei lou, officer oi ko da kan ni ti ni. Sa nga na kan bel bel la na ba jo ko ni ti amin. Ka hi lei vu ding. Langa lei ho chin dom u vo le. La lei ho chu hin jong vo le nu te hon. Hey, nungah bong e chu. It's time for putting the cow dung. The bong e. Ara chap tauvin. The bong e. The bong e is the tui chap. The bong e also the tui chap. Chap ta, chap ta. Thia jeng ta. Thia jeng thei tam. Ngai ta. Asi bang ka tu nom ta. Sam na ha na nga la chu. Abora chun thei. The hon ta le. Dei the hon ta le. That is called cow dung bread. Ni ma si jong kham kham a class 5 achai le English an het thou na le. This, the outer layer, we are putting the soil, the black soil, the final layer. Na, compost ti teng le, ni na kikhen thei in, khat hi aerobic compost, khat hi anaerobic. Aerobic ti phat le oxygen jao a kisem pa na. Anaerobic ti phat le without oxygen ahi. Abang hon koma to uva, e, sel e, bong e, ka thei poi, kel e, a koi uva, hampa ho, i ho, koi khom pa chu anaerobic na. Oxygen um hi jong le thei pa chu ya. Tua i bol diu pa hi, i hui ngai na. Achi ding jeh a chu tua amasapen a hi, i 5 by 5 ti ho na bol thei u. Alhangpi a 4 by 4 jong hi, akidip ha in na. Chi i bol pa hi 4 by 4 ahi. Kikhom kiphun a, ata le hampa jouse kisutheng number 1 na. Hampa ho umsah lou ding. Chi i lai chup na jiu chu ahile, ijo le, achunga hi thing ho i hong kikoi ding. Hichu, hichan te vang i koi jou le, hoi te na san san a, material atam le. Hichu hung mon sung mon sung ri hin na. Achaina le har chu chilei to lo tha ri. Har hi alhanga la ri ti tau te. Tithonia leaf ho, i ho chu tui a i di le tui a kila ro na. Ti i khara la ri. Tale compost um ji chu i het diu khat chu thing na hing hi. Ama hi nitrogen um soh kei na. Tale dry. Agop i ti phat le thing na gop ho hi carbon la na hi na. Amun amol in jong apu ti tau te. Abang hon thing na hing ka nei hi ve ti le changpol hong man mo lou. Atui hong, atui kikoi na hong man mo lou. Changvai di ho jong chu dry a kisim na. Or, dukan bang na nei u le parcel box ho na mu ha sang va chu. A parcel box chu color um lou tau te. Chu ho bang khu bottle tala thing na gop khel a man thei na. Ajeh chu tua hi eiho hi le phale chele alei a ki um na. Thing na gop free. Thing na hing jong free hi chu. Ajeh chu ti chu bol u tin. I tua hi i joi seu chu aerobic compost ding ahi jeh a chu na. Thing ba ho i ho chu. Hita hi jang pet pet a hi jo lou hita kikal thim ding. Sang thim khat i bol diu chu ti le hui hung lut ding na sa da. Ti chu ga koi u ti le. Thing ba ho. Ti lut. Na kal to diu na. Hui lut na dim a. Kei khom ka dip picture. Tun, veleu chun na. Side to side. Ama hi chi. A corner hi. Kimel chi na di hi a. Alom in hin ko hi ta. Ren su bol u te. Tua na he diu chu. Abang hon i koi le alai hi tang bo thei na. Bo sa lou rin. Aning khat um mai ta kian sa lou rin. Ahi thei chana. Kitoh china i koi di ipi jeh ham ti le. Chi chunga hi thing na gop thing na hin kikoi phat le. Khila la di chu. A chu at least chi thing na hi jong le agop hi jong le i koi phat le chun. At least plain sa di na. Tun jong chi ve tau soi chu na. Chi chi hin arrange tau le. Hi le non jong. Na het na sot ding. That means chi side side a asao ho na. Chi lang a jong asao ho na. Hiti khun koi un lang. Chi lang side sese jong koi un lang. Ahivanga, a surface chu flat sa di na. Hin bol bol le. A boundary te chu koi, koi, koi leu chun hung sang in tin chi tua alai sang khu la na. Aning sese chu. Chu themkhat i tam sa diu na. Okay, thanks so. Tua hi a side a hui hung lut na di ta chu na. La ro kon ta pha ta ve ta. Tun tui hin chai u bole. Eo system hi agop ahi po po le tui ro chi man doi le. Chi lang a hi koi department hi da mi ni be ngai bong e to lei na. Chi lei hi 50 bong e 50. Bong e lei chu hijat ahi le bong e hijat ti te bang ana. Ga mix di cho ding. Ta lei do lei the do. Bing gam ta chu, ani tama. Mai to. Chi bo, chi tua na lei la si si chu ijat um ham. Ga ve diu va, abo ran. Chi lei chu na, yang kai ro le chu. Koi thei nai lo. One moment, oh. Tua hi na. Chi themkhat, chi themkhat ga sei te, hile aba le na het diu ta na. Tun lei hi, hijat chu la na. Lei jong 50, bong e jong 50 na, 50 50. Tun bong e chu ga sung ta chi jat te bang. That means, a kek khat val te chu na. Sung la le chun, abon vang sung hin lang na. Okay, now, chi mix tau le. Tun chi lang a, dry. Tu hin na. Abul a ga sei kit tau te koi ham, aba le hon bol gu chu koi ham, compost bol di. Ibu, chi chu chu na. Amasapen a, highway ka repeat di chu hai mi lo na dio. Akhom i tun ding, hampa jouse suhtheng pi di na. Plus, lai chop ding. Na, chi chu kichai le, chi dry twigs pa hi, one in ga tel u te na. Chi one hi ta le, ata le tui chap di na. Number two chu, dry leaf. Two. Abana tui chap kit di na. Number three chu green leaf na. Ata le lei to bong e. Chi chan i chai phat le hung ki repeat ding. Chi one pa hi na bol ta lo diu. Two, three, four, two, three, four a hung ding. That means dry leaf, green leaf, leiset ti pa chu na. Chi only akipatna kimang bou chu. Tun koi tau le. Chi dry ho na koi phat u le. Chi aning pa hi kita i ngap sah diu na. Tam thim koi tau. Koi uvin lang. Ata le, ijo ka sei chu. Surface area chu flat hi ding. Alai bo chom khat chom lo ding. Chu pol. Ka kichai nai poi kitia hung hung kom. Thao liu, thao liu lo i sam chi pilot pa khel do ri. Okay, pata na. Tui chap kit de dry hi na. Acha, ki mix to sel na. 3IP. Green leaf. Hitia chu exam ibol pei pei ngai u se ai min lou na di. Green leaf hin koi uva le. Ihet diu khat chu compost isep diu phat le agop a khu amu a um na. Hung keh thei ding pa vang chu man lou hel ding. Amu um ho ja lou ding. Dry a chu na. Akung jao lou ding. Ana bou ibol diu ta chu. A corner a vang koi tau ho lou pi chu. Hithei. Aman ding a na. Mal tau le. Spread out na. Hita chu na koi ding. Hichu kun bol un lang. Koi ve na lai ta. Hilai a bong nge lei a hit ho chun na. An ne ne na. Hichan jong thung thung ding. Jong mon phat le ha rai. Tia ning lai. Phacha taro na. Ahile, tua ijoi seu chu, one, two, three. One chu ipi tare? Rom. Thing. Two lai ipi ham? Dry leaves na. Chiki ka vang tui hina chu. Na. Dry jouse jou le tui compulsory na. Chia chu tui chu seida tau te na Mercy. One lai ipi ham? Thing, two, three. Nahing, nahing, four ipi? Bong nge na. Tua hi one chu i hi mil diu ta chu. One chu ipi tare? Thing um talou di. Two a i pat diu ta chu. Two chu ipi ham? Nago, ti chu nan pat kit diu ta chu. Ijo le, i man kit diu. Changpol jong man thei, thinggo ho jong man thei, chilai go ho jong ho na. Man thei chu. Tale chi a sao pa khu na. Changpol sao pa khu. Chi hoi ta na su i khat chai phal bong nge te lang na. Tale changpol khu, khu khum le chun. Daitui hi ho chu ai khat in na le na no ta ve ta. Nem dom ta chu. Mulching a man thei. Aning ning a in koi kit ta le jo ai sei bang a na. Trainee ho mama ka bolsah nom na chu ahet den u chu i bol le. La lai chung flat ding di a na. Ti lang nang va na lai. Okay. Tun. Korean serial bang nge sei tau te. Agop hung kichai. Chi episode khat ta chu tua advertise tui. Okay. Ka ki 4 by 20 na. I henge amun ka nei poi na ti jong le. Nang a chu 10 chan chan na kat jong le na. 4 by 10 chu mun nia na bol le ti chu khat a ka simpi tho tho di. Ai ta sao khel khel lou le ti nam lou na. Achea chu chi nan bol le khat a minimum 5 bed nan neu le vang chu. Acha ha de ti jong le 50 meter blue net ho ka piu na. Tale chu water can ho. Tale biopesticide and sprayer neo pa ho, ti ho jong ka piu va. Hand tools ho jong, adarkar dungjuia chu ka ti na. Hitia chu ka bol u tu le tua hi. Achea chu min chite bang hi nga gup git a neu le. Ne jong a ne u, ju jong a ju. Chu chu ko kipana chu dang hi lou chu. A theng a ne u, hung dam thei ding na. Tale, a ju le, a cho jong a theng a ne u. Hi jo, i deina chu. Ai thei chana pangal ho, mei le nan pu lut pa chu ne rau te ti chu. Tabang hi te, eihon DIY sem to ken, ka nop le hita na to ni a jong ka sem thei thei na to. 4 by 10, 4 by 10 a na bol thei na. Tun chi a sao in, chi le va le ha na ti le. 4 by 10 chi lai khat na se, feet khat na koi ding, 4 by 10 na se le na, thu chu ka ti. Na va le jong nom ding na. Feet 1 ho chu le chu na. Achu chu, i 40 bags one nei le chung kit, tui a ha e ti le, one plastic vang chu khupi ding na. Cha temperature en vetpi ding. Temperature. Vetong a chi plastic na khu le. A chunga chu chu a side a leng lha ta chu. Tuan ei gel banga chu bon a leng lha lou ding na. Tui dry season hi a boi lou chi lang chu. A ha chap le hoi lou. A chap chu hoi mo lou mo. Thil hi a val ti khat um na. A kituh chet ti khat um hi chu. A hung val pa chu boi. Tun dry koi kit tau te le chilai dry ho sese jong. Pa mai. Ama mo, absent leave. Tui um nalai. Vak chap jeng te. Ngak la um.